Tervist, sõbrad! Mul on teile väike teadaanne. Paljud teist on uurinud, Maria, kus on podcasti uus hooaeg ja teie seda veel ei tea, aga ka see nädal ei tule uut videot siia peakanalile. Ma mõtlesin, et me natuke puhkama nendest crazydest New York City vlogidest. Tõde on see, et juba viimased aasta aega, ehk alates podcasti esimesest hooajast, ei ole ma kõikide enda tegemiste kallal töötanud üksinda, vaid mul on vahelduva eduga keegi abiks olnud, ükskõik kas siis koostööde poole pealt või videod produtseerimise poole pealt. Ning nüüd on tekkinud olukord, kus üks minu tiimiliikmetest on lahkunud meie seltskonnast ja tänu sellele seisab kogu podcast järgmine hooaeg ja võib-olla mingi hetk ka minu tavavideod, nii et see video siin on kõige sulaselgem ja harilikum töökuulutus. Ma ei suuda uskuda, et ma ütlen seda oma kanalil, teen töökuulutust, what the fuck. Millega ma siis täpsemalt abi vajan, on podcasti episoodide research ja taustauuringuga, mida oskab teha iga inimene, kellel on arvuti ja ligipääs internetile, tavavideote väljamõtlemise ja skriptimisega, lisaks sellele ka monteerimisega ning vahel ka podcastide või videote filmimisega. Mille osas ma tahaks ennast väga selgelt väljendada on see, et see töö on küll rahaliselt tasustatud, aga see kindlasti ei ole sinu tavaline suvine teenindajatöö, kuhu sa lähed selle eesmärgiga, et teenid vot x eurot ja peale seda oled out omadega mäel, vaid me otsime meie hetkel kaheliikmelise tiimiga liituma inimest, kes ühineks meiega ühel pikal sõidul sisuloome ja ajakirjandusvaldkonnas ja kahjuks, kui sa otsid endale pigem lühiajalist tööd, siis ma arvan, et see pole päris sinu jaoks. Sellepärast ma panen teile ka südamele, et isegi kui te täidate ära kõik listis ja see tundub teie jaoks äge asi siis, kui teil on plaan lähiajal minna suuremal moel välismaale reisima või välismaale kolida või minna maailma avastama, siis palun ärge kandideerige. Ma olen oma väikse tiimiga juba kaks korda sellises olukorras olnud, kus inimene on pidanud just sellel põhjusel lahkuma, nii et me otsime kindlasti kedagi pikaajalist. Lisaks sellel otsime me ka kedagi, kes oleks tegelikult valmis täiskohaga pühenduma. Nüüd ka mina käin kogu selle sisuloome töö kõrvalt koolis õppimas ajakirjandust ja sellepärast ma ei pand ka kriteeriumiks, et sa otsuselt ei tohi kuskil koolis samal ajal käia, sellepärast, et erialad ja inimesed ja koormused on nii erinevad, aga eks on sinu enda mõtlemise koht, et kas sa tunned, et sa suudad ka suure koormusega tööle sealt kõrvalt pühenduda. Plusspunktid muidugi, kui sa oled ajakirjanduse või mõne muu BFMi eriala tudeng, sellepärast, et suure tõenäosusega saad sa siis enda tööd ja seda, mida sa õpid ka oma vahel siduda. Ilmselge koronaolukorra tõttu teeme me tegelikult enamiku töö ära oma kodudest arvutite tagant, aga iga mõne aja tagant on kindlasti ka päris elus toimuvaid kas salvestusi või filmimisi või mingid muid asju, nii et selle jaoks tuleks kindlasti valmis olla. Me eelistame inimest, kellel on vähemalt mingigi kokkupuude või kogemus disainiprogrammi, midega ükskõik, kas see on Photoshop või see on PicMonkey, mina ise kasutan endiselt PicMonkeyt, see töötab suurepäraselt. Keegi, kes valdab põhilisi montaaži oskuseid ja eelistatavalt Final Cut Pro programmis. Keegi, kellel on vähemalt mingigi võime loovaid ideid välja mõelda ja vajadusel neid ka kirja panna ehk skriptida. Ma ei räägi mingisugusest kõrgest eesti keele tasemest, aga tavalisest kirjalikust eneseväljendusoskusest. Täiega tuleb ka kasuks, kui sa oled kursis Eesti ning välisma sotsiaalmeedia maailmaga või vähemalt osaga sellest ja tajud Sony kaamerate kõige tavalisemaid funktsioone ja oskad neid käsitleda. Ja mis peamine ja kõige tähtsam kriteerium nendest kõigest, sa oled valmis ennast vajadusel interneti teel iseseisvalt arendama. See on okei, kui sa ei oska Sony kaameratega teha veel kõike, aga see on oluline, et kui on mingi kindel asi, siis sa oskad selle internetist välja otsida. Sellepärast, et ma küll oskan anda kõiki enda kogemusi, aga ka mina olen kõik oma oskused interneti teel omandanud, nii et see on väga, väga oluline punkt. Mis ma tahtsin mainida oli, et lisaks rahalisele tasule pakub see töökoht väga mitmekülgset võimalust ennast sotsiaalmeedia valdkonnas arendada, üldse saada selline sissevaade sellesse, kuidas sotsiaalmeedia maastik ja selle kogu äriline pool Eestis tegelikult toimib ja kuidas see võiks tulevikus olla seotud ajakirjandusvaldkonnaga. Mina proovin omalt poolt anda kõik enda tutvused ja oskused ja teadmised, mis mul vähegi on, selleks, et ükskõik, kes sellel positsioonil siis lõpuks lõpetab, saaks ennast just nendest külgedest arendada, mis talle kõige rohkem sobivad. Ja muidugi ei saa unustada ka head seltskonda ja atmosfääri, mille osas me proovime anda endast parima ja me ise hindame täiega sellise kaootilise valdkonna sees ka mingit
tüüpi süstemaatilisust. Ehk isegi kui võib tunduda, et sisula, et töö on nagu mega kaootiline ja sa lihtsalt teed selle video, kui mingi asi juhtub, siis me oleme ka küllaltki hea süsteemi sisse töötanud, kuidas siis samm-sammult ka päriselt selles valdkorras edasi liikuda. Nii et ma usun, et õigel inimesele pakub see töö väga palju rohkem kui lihtsalt rahalist tasu. Kui sa nüüd tundsid ennast või mõnda oma tuttavad siin kohal ära, siis ma jätan video kirjeldusse Google Formsi, millel saad ära täita ja me võtame potentsiaalsete kandidaatidega ühendust. Ja ma täiega loodan ja usun, et see õigete oskuste ja õige energiaga inimene on teie seas olemas, nii et kui sa tegelikult tead, et sa saaksid sellega hakkama ja see potentsiaalselt sulle meeldiks, siis ma täiega julgustan kandideerima, kas või lihtsalt saame kokku vestlema ja kui ei sobi, see on täiesti fine. Aga ma lihtsalt otsustasin, et selle asemel, et otsida mud kui tuttavaid, ma kasutan ära seda platformi, mis mulle antud on ja pöördun just teie poole, kes te suure tõenäosusega olete minu sisuga kõige paremini ka kursis. Nii et ma jään teie kirju ootama, kui on küsimusi, jätke need alla kommentaaridesse. Nii et jagage seda videot kõikidele enda tuttavatele, kes võiks potentsiaalselt huvitatud olla ja näeme teiega juba järgmisel pühapäeval. Siis ma olen kindlasti olemas. Ärge isegi muretsega. Olge tublid. Tšau!